Masa ada sabung ayam? Iyo to. Yang dikasih izin polisi. Kasih izin oleh polisi. Kata. Iyo. Kata. Ini masuk menurut informasi dari masyarakat. Masyarakat bilang ini kata. Iyo. Belum pasti. Mar dorang so resah dan gelisah. Menunggu di sini. Ya, mar tong pe topik hari ini apa, Utu? Tin? Dari sampah tas plastik kresek. Tas plastik kresek itu dorang bilang tu tas plastik dang cica, dong bilang. Macam cica. Jadi kata kerajinan dan panel atap. Ah, itu. Jadi katu memang itu kalau tas-tas Kalau torang katu daur ulang, kalau torang kelola itu, ternyata, apa, sampah plastik itu bisa dipergunakan. Iyo, banyak. Karena kalau plastik itu torang bakar, ratusan tahun dia nyanda mo ancor-ancor. Itu no, kalau itu memang katu dia jadi enteru dang, Utu, to. Kong dia so nimbole mo bikin bagimana, mo taru di mana. Jadi lebe banya, lebe banya. Jadi ini plastik kwa sering ini masyarakat manfaatkan itu untuk penjual di pasaran biasa to. Pasar tradisional. Pengemasan untuk makanan, bahan dasar pembuatan komponen otomotif. Otomotif. Juga dapat dibuat sebagai bahan dasar pembuatan mainan anak-anak. Oh, bagitu, no? Ada juga dorang yang terbuat dari plastik-plastik, to. Ada juga ja beking tas, ada beking sapatu. Banyak macam-macam katu. Jadi memang cuman banyak, beberapa bulan lalu, banyak kan pemerintah bilang ada baiknya ko torang pi bablanja. Kadang-kadang dorang kalau ja pi bawa tas kertas. Bawa tas sandiri. Kalau kita di Papua, waktu ada tugas di Jayapura tu 2020 sampai 2022, itu torang so bawa dari rumah, no? Iya, iya. Tas kaeng nang. Iya, iya. Kaeng atau kertas. Jadi so mo isi situ. Jadi kebanyakan, mar kalau lupa, di situ ada jual, no? Jadi nda sedia plastik, nda. Di Jayapura, nda. Ada tu toko-toko lain begitu, Tin. Ada dorang so nda sedia tas plastik dang, so nda tas plastik kresek. Dorang so langsung bilang, "Ada bawa tas?" Atau kalau ngana nimau isi di tas, ngana mo kaluar doi mo bli, dorang kase dos, dong isi di dos ngana pe belanjaan. Iyo, iyo. Begitu. Di sini kalau banyak. Jadi so nyanda ada sampah plastik dang. Cuma di sini kok lengkali ada tu apa, supermarket mo isi plastik. Iyo, tu bilang, "Boleh mo pegang kok mo isi di plastik." Masih, plastik itu bayar lagi. Bayar lagi. Aduh, 200, iyo, 2000 perak. Lengkali apa ini? Oh, 2000 tas plastik, Tin. Jadi sampah plastik itu dapat dibuat kerajinan tangan, seperti tas belanja, hiasan kamar, dompet, lampu hias, ada tampa pensil, dan macam-macam, no. Asal itu dorang berkreasi, to. Iya, namanya kerajinan. Jadi kerajinan. Orang-orang yang kreatif itu dorang bisa bekeng, to. Jadi memang katu sama deng Tin bilang tadi, tas plastik itu biar torang mo tambung di tanah, dia deng puluhan tahun baru dia mo ancor. Kalau le dia riki mo ancor. Apa adanya mo ancor, les to. 300 tahun lebih lagi. Iyo, kan kadang-kadang juga kalau, oh, torang bakar jo. Ih, polusi udara. Babau skali, kentara skali torang babakar plastik dengan babakar sampah. Jadi memang itu, jadi dari sabantar, so tu tas plastik itu ternyata boleh jadi kerajinan. Boleh jadi kerajinan. Macam-macam. Sampe panel atap, no. Jadi katu manfaat dari plastik bekas itu, bukan itu cuma jadi sampah. Jadi ada banyak macam selain ini, apa, kerajinan panel atap. Dapat juga nih plastik ini, sampah plastik ini bisa diubah menjadi karya seni atau kerajinan tangan, toh. Iya. Misalnya, botol plastik dapat dijadikan seperti vas bunga, vas bunga, toh. Dapat jadi tas plastik, dapat jadikan tas belanja atau dompet. Jadi bermacam-macam. Tinggal tu bagimana no dia mo beking to. Torang mo da beking apa, torang pe inovasi. Iya, bagitu. Kreasi. Gitu, torang pe kreasi bagimana. Betul. Kong tu botol-botol plastik, apalagi tu botol-botol plastik kacili skarang dang. Tu minuman-minuman segar kacili. Aduh, kalo tu skarang tu tumbuhan tu top skali tu viral, apa itu tu ja biking minyak wangi, apa itu? Apa kote? Nilam. Nilam. Apalagi tu nilam baru tanang, dong tutup deng itu. Utu bilang, "Bae, dia nyanda mo mati." Nyanda, dia musti tutup. Dia musti tutup. Selama berapa lama sto? Jadi kalau dia hidup kemari, dia timbul kemari, iya, dia muncul. Botol itu ta angka. Bagitu, torang mo angka-angka ulang. Oh, bagitu dang. Jadi dia kreatif untuk masing-masing. Jadi memang selain ini panel atap deng kerajinan lain, untuk ja lia-lia dang, ini di plastik-plastik ini, dorang ja lebur, Tin. Iyo, jadi kok apa kote, depe pemanfaatan sampah plastik ini, depe cara daur ulang kok ada maksud. Toh? Daur ulang sampah plastik ini dari misalnya pa torang pe rumah sandiri, toh? Iyo. misalnya melakukan pemilahan sampah berdasarkan misalnya depe jenis sampah, toh. Iya. Torang pila-pila dulu. Kase-kase pisah. Sampah organik, anorganik. Kase-kase pisah. Kase pisah. Pilih-pilih, no? Kemudian, apa, bisa juga digunakan botol plastik ini untuk menyiram tanaman. Jadi, ada kan tu, apa, bekas minuman mineral. Air mineral, kong torang isi air jo, kong se lubang di atas, kong torang spoit-spoit, to. So taro akang apa, pupuk atau apa di dalam, apa, kong baru torang spoit, bisa. Atau dorang isi bagitu dang, biking lubang-lubang kacili, kong isi aer. Dia sampe sama deng pancuran. Sama deng pancuran dia ciri, ciri ka bawa dang. Mar dia tafiaro bagitu. Boleh juga jadi pot bunga, boleh. Kreatif kasiang tu orang-orang, apalagi torang pe petani-petani. Iyo, boleh juga biking alat tulis. Apa, tampa alat tulis dang, misalnya ada segi empat di meja, kong boleh taro akang itu. Iyo. Apalagi sekarang. Jadi bermacam-macam. Iya, apalagi sekarang tu air, bekas air mineral, tu depe botol-botol. Umat Kristen kan menyambut Paskah, dorang ja biking salib. Sekarang musti apa? Mo lomba, harus itu daur ulang. Daur ulang. Tu dia pe lampion. Dong ja biking lampion. Bukan cuma lampion, sedang Utu bilang sedang baju-baju. Dorang pe daur ulang dang bekas-bekas sampah, Utu bilang, "Ih, kamain kan." Dong bilang, "Ini dari kertas." Utu bilang, "Aduh, berarti kalau ujang keras ngana nimbole pake tu baju itu." Jadi kata ini bahan kemasan yang berasal dari plastik ini, ini bahan kemasan sebenarnya yang paling banyak digunakan, toh? Betul. Karena plastik memiliki banyak unggulan kan dia. Apa sifat, depe sifat fleksibel. Iya. Kemudian dia mudah untuk dibentuk, toh? Mudah dibentuk, transparan. Kemudian dia nyanda mudah pecah, toh, karena plastik. Aduh, lanut skali, Tin, kalau mo pikir. Ngana mo tarik, baku tarik. Deng depe harga lagi murah. Bagitu. Deng plastik itu bukan apa, banya dang depe manfaat juga. Mar memang itu banyak juga depe, apa, masyarakat mengalami kerugian lantaran plastik. Kadang-kadang plastik apa, torang bapacol mo tanang milu atau mo tanang ubi, ada dia di dalam. Ada di dalam, nyanda ancor-ancor. So bilang kita ada pi Bunaken, toh, kita lia, "Aduh, da ikang besar." Nintau kote plastik. Pernah juga kita bamangael dang. Bamangael, bapancing di pante. "Aduh, ikang basar," pe angka kamari. Plastik. Wah, tas plastik kote. Banyak sekali itu tu bagi dorang. Lengkali kalau torang, "Aduh, pe besar." Lia dari kapal kaca tu. Iya. Nintau kira goropa, nintau tas plastik itang da lewat. Mar ya so bagitu, kang. Torang juga jangan katu sampe torang membuang sampah sembarangan, apalagi ini plastik. Jadi katu, depe fakta yang ada to, sekarang, kurang dari 10% plastik itu pernah didaur ulang. Iya, betul. Jadi sebaiknya plastik itu, to, plastik yang menumpuk di tempat pembuangan sampah, itu terkumpul di sisi jalan sepanjang pante to, banyak-banyak to di pante to, yang anyor-anyor di kuala. Nah, kemudian depe akhirnya apa? Pencemaran to? Pencemaran. Pencemaran di tanah, pencemaran di perairan, gitu. Samua. Sama deng katu kalau torang turung-turung, itu pagi-pagi ko turung dari Tomohon ka Manado. Ada to? Pinggir-pinggir jalang itu ada orang-orang dia pemandangan-pemandangan. Tu bilang, dorang jaga ba ambe tu sampah, angka-angka tu sampah, tu kumpul-kumpul. Itu kan boleh dong ja jual ulang itu. Iyo, dorang ja pili-pili dang, oh, ini sampah boleh apa, kecuali katu sampah-sampah laeng. Ya, kalau tas plastik atau apa, dorang tetap angka, Utu bilang, "Kamain kang itu, berarti boleh mendatangkan uang." Iya. Jadi memang jadi tinggal torang no yang mau bagaimana mau torang pe kreativitas, toh? Betul. Berkreasi supaya itu bisa mau jadi doi. Iyo. Jangan. Siapa ngana pe doi? Jangan komang ngana baru abis apa, ngana rupa orang laeng. So bawa dari rumah satu tas plastik sampah, ko asal buang, so tada orang pe tampa. Wah, orang pe tampa atau so buang di utang. Iyo, tu bukang mo jadi panutan, mar orang kurang bilang, "Oh, ngana kote tukang babuang." Ngana sambarang kote. Sambarang jo babuang. Mar memang katu ada orang mo angka, cuma jangan ngana baprinsip ada, ya, ada orang kok, jangan. Buanglah sampah pada tempatnya, supaya dorang juga itu pengangkat-pengangkat sampah boleh mo dapat THR. Eh, kira sudah cerita boleh mo dapat THR. Boleh. Karena dong da tanya torang mo dapat THR.